Фидӕн аз кӕрон Беслӕны музыкалон скъолайы ахуырдзаутӕ ӕрбынат кӕндзысты, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм бӕстыхайы. Ныридӕгӕн ӕй амайын райдыдтой. Афтӕ Рахизфарсы районы фӕсивӕдӕй аивадыл ӕнувыд чи у, уыдонӕн ацы хъуыддаг ахсджиаг у. Ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ ӕййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ, ахуыртӕ цӕуынц зӕрдӕхсаинаг уавӕрты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы бӕстыхай алы уат дӕр хъуына ӕмӕ уымӕлы бын фӕци. Ахӕм уавӕрты ӕвзӕрырдӕм ахадынц музыкалон инструменттыл. Уӕдӕ сывӕллӕттӕ дӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафынц. Ахӕм уавӕрты аивадыл ӕнувыд уӕвын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Инструмент, даже вот фортепиано, может менять свою окраску музыкальную, даже если сквозняк или смена инструмента стоял у двери или у окна, у батареи, он меняет звук, естественно. Поэтому сырость, она тем более мешает, она постоянная. Музыкалон скъола ацы бӕстыхайы ӕрбынат кодта дыууын азы размӕ. Ис дзы дыууӕ хайады: фортепиано ӕмӕ адӕмон инструменттӕ. Ахуыртӕ дзы цӕуынц вокалӕй дӕр, кӕны сӕ кӕстӕр къорды дӕр. Скъолайы ӕдӕппӕтӕй ис 170 сывӕллоны. Раппӕлинаг та уыцы хъуыддаг у, ӕмӕ дзы сывӕллӕттимӕ кӕй кусынц сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Мы находились еще в более худшем положении. Школа была еще хуже, вообще без всяких условий. И поэтому мы с удовольствием сюда переехали. Вообще очень любим эту школу. Если бы нам ее просто сделали все как положено, отремонтировали, то не было бы проблем. Но дело в том, что количество детей здесь ограничено в связи с тем, что мало помещений для детей. Фӕлӕ тагъд рӕстӕджы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ногдзинӕдтӕм. Уавӕр цӕхгӕр фӕивдзӕн. Беслӕны аразынц ног музыкалон скъола. Ныридӕгӕн самадтой фыццаг уӕладзыг, дыккаг уӕладзыгӕн цӕттӕ сты йӕ къултӕ. Мах аразӕм Беслӕны музыкалон скъола. Сарӕзтам дзы дыууӕ уӕладзыгы. Йе ркусӕм перекрытийыл дыккаг уӕладзыгы сӕрмӕ. Нӕ участокы ис цыппар техникӕйы ӕмӕ адӕмӕй та дыууын иу адӕймаджы. Скъола аразынц Беслӕны рӕзты генералон пъланы фӕлгӕты. Куыстытӕ фӕуыдзысты фидӕн азы кӕронмӕ. Ифтонггонд уыдзӕн ӕппӕты нырыккондӕр кусӕнгӕрзтӕй. Байгом ма дзы кӕндзысты уӕлӕмхасӕн хайӕдтӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сывӕллӕттӕн фӕзындзӕн ноджы фылдӕр гӕнӕнтӕ сӕхиуыл кусынӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.